Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэһис уон биирис кылаас үөрэнээччилэригэр аналлаах олимпиадатыгар бастакы түһүмэххэ сайаапканы ылыы саҕаланна. Олимпиадаҕа дойду хайа баҕарар муннугуттан оҕолор кыттар кыахтаахтар, итиэннэ бастаабыттар киин үрдүк үөрэххэ уонна ХИФУ-га киирэллэригэр чэпчэтиинэн туһаналлар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэһис уон биирис кылаас үөрэнээччилэригэр олимпиаданы быйыл сэттис төгүлүн ыытар. Манна кыттарга сайаапканы алтынньы бастакы күнүттэн ылан саҕалаабыттара. Күн бүгүн 10 тыһыынчаттан тахса оҕо бу олимпиадаҕа кыттарга бэлэм. Өй-билии түһүлгэтигэр кыттаары оҕолор республика эрэ иһиттэн буолбакка, Казахстантан, Москва уобалаһыттан тиийэ сайаапкаларын ыыппыттар. Өссө да баҕалаахтар элбэхтэр. Онтон олимпиада икки түһүмэхтээх. Билигин интернет ситиминэн кэтэхтэн ыытыллар. Онно бастаабыттар кулун тутарга Дьокуускайга кэлэн салгыы билиилэрин тургуталлар. Олимпиада ыытыллар кэмэ бастакы түһүмэҕэ холобура алтынньы ыйыттан тохсунньугу диэн буолар. Холобура математика бэһистэн тохсус кылаас оҕолоругар 10 ахсыс чыһылаттан бу уже саҕаланар. Оҕолор билиилэрин 23 хайысханан бэрэбиэркэлииллэр. Сорудахтара тус-туһунан. Ахсааҥҥа задача суоттааһын, биологияҕа бырайыак көмүскээһин, суруналыыстыкаҕа эссе суруйуу буолуон сөп. Итинтэн математика, информатика уонна быйылгыттан химия, литература олимпиадалара федеральнай таһымнаахтар. Ол эбэтэр манна кыайбыт оҕо түмүгэ кэлим экзамеҥҥа 100 баалы ылбыкка тэҥнээх. Маны тэҥэ маннааҕы университетка киирэригэр эмиэ суолу арыйар. Ахсыс кылаастан саҕалаан ситиһиилэрин үөрэх киирэлэригэр көрдөрүөхтэрин сөп. Урут 11 кылааска буолар буоллаҕына, былырыыҥҥыттан саҕалаан ахсыс кылаастан саҕалааннар кинилэр дипломнарын көрдөрүөхтэрин сөп. Приемнай комиссияҕа чоҕунан эмиэ ол ааҕыллар эбии баал курдук. 6 сыл устата университет олимпиадатыгар 107 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттан турар. Маныаха аҥаардас былырыыҥҥы түмүгү ыллахха, 400 оҕо манна үрдүк үөрэх кыһатыгар быһа киирбитэ. Онтон 10 үөрэнээччи киин сирдэргэ билигин уһуйулла сылдьар. Екатерина Лосова, Юрий Филиппов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.